Holobye Gordhan na yena a ala ku boxa mavito ya varhangeri va ANC lava hehliwaka vukungundzwani eka Eskom hi Andre de Ruyter. Khale ka mulawuri wa Kaizer Chiefs Louis Shakwani na ndyangu va ya ekhoto mayelana na vukanganyisi bya mamiliyoni wa tirhandi. Ri perile mi langute mahungu eka SABC ya xa 2 kusuka Auckland Park eJoni. Holobye mabindzu ya mfumo Pravin Gordhan u byele komiti ya palamende ya Scopa ku kombela khale ka nhloko ya Eskom Andre de Ruyter kumbe vanhu lava nga endla xiviko xa vunhlori mayelana na vukungundzwana eka Eskom ku boxa mavito ya lava khumbekaka. De Ruyter u hehla leswaku ku na varhangeri vo karhi va ANC lava tirhisa Eskom tanihi xihlovo xa mali n'hweti na n'hweti. U hehla na leswaku yin'wana ya mali ya kona a yi helela eka vandla ra African National Congress. De Ruyter u arile ku boxa mavito loko a ri emahlweni ka Scopa a vula leswaku u byele holobye Gordhan mavito ya kona, kambe Gordhan na yena u arile ku boxa mavito namuntlha emahlweni ka Scopa a vula leswaku ku hava vumbhoni. A ku ri nkarhi wa Pravin Gordhan ku langutana ni swivutiso swo tika kusuka eka Scopa, tanihileswi huvo yo langutela tiakhawunti ta mfumo ya palamende yi ringetaka ku kuma vuxokoxoko hi vuenti bya swihehlo leswi endliweke hi Andre de Ruyter. Kambe Gordhan u arile ku paluxa mavito ya lava de Ruyter a vulaka leswaku va khumbeka eka vukungundzwana bya le ka Eskom. I am not going to implicate or smear the reputations of others without credible evidence and verifiable facts being provided. Intelligence dossiers, as some of you might remember, have done a great deal of harm and immeasurable damage to our country and to its institutions and, by the way, to individuals. Gordhan u tlhele a vulavula hi laha de Ruyter a nga tirha ha kona eka khampani ya gezi laha a nga vula leswaku a nga tirhanga kahle. U byele Scopa leswaku khale ka nhloko ya Eskom u na makatla naswona u tsandzeke ku byarha vutihlamuleri endzhaku ko tsandzeka ku endla ntirho wa yena. To utilizing SWAT Kafar tactics, which everybody conveniently forgets when they write what they write. You know, it really, for those of us that were activists during the 70s and 80s, reminds us about what the state, apartheid state, in particular P.W. Botha and company, utilized to mobilize white voters at the time. Swirho swa palamende swi tlhele swi vutisa Gordhan leswaku hikwalaho ka yini a nga tekanga goza hi xihatla eka swihehlo swa ku nghenelela ka van'watipolitiki leswi nga endliwa hi de Ruyter. There's nothing on the table which says the allegations that were made by the CEO of Eskom were pursued. Nothing whatsoever. And that's for me the nub of the concern. Hi le tlhelo xiyenge xo lavisisa xo hlawuleka xi byele Scopa leswaku xi tlhela xi lavisisa xiviko xa vunhlori lexi de Ruyter a nga lerisa leswaku xi endliwa. Approaching the company that investigated, that is if the report cannot be found anywhere, so that we can subpoena, if need be, the said report. Because we believe that it will enable and assist our investigations. Hi vumbirhi bya vona Gordhan na Eskom va byele Scopa leswaku a va si tshama va vona xiviko xa vunhlori xa de Ruyter. Komiti yi languteriwe ku twa tlhelo ra Sydney Mufamadi vhiki leri taka ku kota ku teka xiboho xa loko ku ri ku yi ya emahlweni ni ntshamo mayelana ni swihehlo kumbe e-e. Magqweta ya President Cyril Ramaphosa na khale ka President Jacob Zuma va ve na njhekanjhekisano wa siku hinkwaro wa nawu ekhoto le henhla eJoni. Xivutiso i ku, xana khoto laha President a nga endla xikombelo kona yi fanerile ku yingisa xikombelo xa yena ke? Magqweta ya Zuma va ri khoto leyi a yi fanelanga hikuva ku laveka khoto ya criminal court ku nga ri civil court. President Ramaphosa u lava leswaku khoto yi lerisa Zuma ku tshika makungu ya ku ya n'wi tengisa ekhoto. Zuma u lava ku ya tengisa Ramaphosa hi yexe endzhaku ka loko NPA va humese xitifikheti xa ku ala ku tengisa muchuchisi Billy Downer na muteki wa mahungu Karen Moore. Zuma a hehla lavambirhi hi ku pfutisa vuxokoxoko bya yena bya swa rihanyo lebyi faneleke ku va xihundla. Zuma u ri vito ra Ramaphosa ri kona eka xitifikheti na rona, kambe magqwetha ya Ramaphosa va ri Zuma u endla xihoxo hi tlhelo ra nawu. To show that the president was not yet a suspect at the time when the sworn statements were filed, you'll see that the nolle prosequi certificates themselves bear that out in the language that is used. And you'll find the June certificate at page 705. You'll see that that certificate there, it tells you the DPP's Ms. Elaine Zungu, she saw the sworn statement that I referred the court to, which names the judge and the president. You could never say just because the judge is named and the Minister of Justice is named and the LPC is named, they are also suspects. In the same vein that you can't say the president is also a suspect. Hi le tlhelo magqwetha ya Zuma va ri khoto leyi a hi leyi faneleke ku yingisa xikombelo xa President Ramaphosa. We are saying that even if this was the criminal court, it's premature because the statute that governs this type of proceedings says when the issue of title to prosecute should be raised. And it's very simple. Section 106 says it must be raised when the plea stage is reached. Kasi magqwetha ya President Ramaphosa na ya khale ka President Zuma va ta mahlweni na njhekanjhekisano ekhoto le henhla eJoni mundzuku. Ntengo wo dlawa ka Senzo Meyiwa wu tlhele wu tsandzeka ku ya mahlweni na namuntlha ekhoto le henhla ePitori. Vachuchisi na magqwetha ya vahehliwa na magqwetha ya vateki va mahungu va ve na njhekanjhekisano mayelana loko vumbhoni bya mbhoni leyi landzelaka byi fanele ku haxiwa thwi kumbe e-e. Vachuchisi va lava leswaku byi nga haxiwi, kambe magqwetha ya vahehliwa na ya vateki va mahungu va byele khoto leswaku byo fanela ku haxiwa. Ntshamo wa namuntlha wo sungula hi papila ra mbhoni ya mfumo. Papila ri hlamusela loko a nga ri xiphemu xa vuhaxi bya Netflix mayelana no dlayiwa ka Senzo Meyiwa. Leswi swi landzela endzhaku ka ku hehliwa hi gqwetha ra vahehliwa hikuva a tsutsumile ku voniwa eka nkandziyiso wa Netflix, naswona sweswi a nga lavi ku konanisiwa ka yena ku haxiwa eka swiyenge swa mahungu. We had a discussion this morning, my lord, with counsel for the media houses, and we are agreed, my lord, that first witness did not participate in the making of that documentary. Magqwetha ya swiyenge swa mahungu ve ri mbhoni ya mfumo a nga ri ni mhaka loko a ri karhi a tsala eka swiyenge swa mahungu kumbe social media mayelana na ku tengiwa ka nandzu wo dlayiwa ka Senzo. We don't know why witness number one is scared. There is nothing. Has she been threatened? Has anyone phoned her and said, well, if you say X, Y, and Z, we're out to get you? Khoto yi languteriwe ku teka xiboho ehenhleni ka mhaka leyi mundzuku. We shall seek to employ alternative means to prevent the problems we have from hindering progress in this matter. U ehleketiwa leswaku mbhoni i wun'wana wa lava a va ri endzeni ka yindlu vusiku lebyi Meyiwa a nga dlayiwa hi byona. Khale ka mulawuri wa Kaizer Chiefs Louis Shakwane, nsati Susan na n'wana wa vona wa jaha Khuputso a va ri ekhota vugevenga bya swa mabindzu ePalm Ridge. Va hehliwa hi vukanganyisi lebyi nga dyela vanhu vo tala kwalomu ka 30 wa mamiliyoni ya tirhandi. Sweswi na malembe yo hlaya Shakwane a karhi a baleka na maphorisa. Lefta endzhaku ka loko a nga tlhelelanga ekhoto endzhaku ko nyikiwa beyili, u kale a ya khomiwa tolo enkosini wa khale ka mulawuri wa Sundowns Alex Shakwane ePitori. Shakwane na ndyangu va ta tlhela ekhoto hi wa vumbirhi wa vhiki leri taka loko ka endliwa vulavisisi. Ndzawulo ya Matiko Mambe yi vikile palamende ta malunghiselelo ya nhlengeletano ya BRICS leyi nga ta rhurheriwa laha Afrika-Dzonga. Nhlengeletano yi ta khomeriwa eDurban hi n'hweti ya Mhawuri. President wa Russia Vladimir Putin u languteriwe ku va kona enhlengeletanweni. Putin wa laviwa hi khoto ya matiko ICC, naswona tanihi xiphemu xa ICC, Afrika-Dzonga ri fanele ku n'wi khoma loko a ri laha tikweni. Nhlengeletano leyi landzelaka ya BRICS yi ta khomeriwa eGauteng hi Mhawuri. Afrika-Dzonga ri ta rhurhela varhangeri kusuka Brazil, Russia, India na China lava nga ta kanela hi timhaka leti khumbaka matiko ya vona na matiko mambe. Kwalomu ka kotara ya vanhu lava nga kona emisaveni va kumeka ka matiko ya BRICS. Hi nkarhi wo vutisa swivutiso ePalamende, DA va lave ku tiva loko President wa Russia Vladimir Putin a ta khomiwa loko a fika laha tikweni kumbe e-e. Leswi landzela xileriso xa Khoto ya Matiko ICC xa leswaku Putin u fanele ku khomiwa mayelana no susa nyimpi eUkraine. Will Putin visit South Africa physically? One. And two, if President Vladimir Putin visits South Africa, will South Africa uphold our obligations in terms of international law and arrest him? EFF na swirho swa palamende swa ANC va vile na mavonelo yo hambana. We should first look at the credibility of the body that wants us as a country to implement their position on arresting the president of Russia. Nobody is going to arrest President Putin. President Putin will be coming to South Africa, and we are going to we'll be happy to receive President Putin. Mufambisinkulu eka Delco Zane Dango u byele swirho swa palamende leswaku ndzawulo yi le ku langutisiseni eka hinkwaswo leswi humelelaka naswona tiko ri ta endla leswi faneleke. U vule leswaku Delco ya ha lava xitsundzuxo hi tlhelo ra nawu leswaku Afrika-Dzonga ri ta teka goza leri nga fanela. This is the first time that a third-party state has been issued a warrant of arrest where the investigation has not been triggered by the Security Council. That means Article 98 of the Rome Statute, which deals with countries' obligations under international customary law, kicks in. And this means that in terms of that, third-party states not coming to the ICC through the Security Council must get a waiver of that person's immunity from that state. Loko swi ta eka nyimpi ya Ukraine na Russia, Delco yi vula leswaku va ta tama va ha ri na vuxaka bya kahle na matiko ha vumbirhi. Delco yi tlhela yi ku va karhi ku lavisisa swihehlo swa leswaku Afrika-Dzonga ri xavisele Russia matlhari. Ntshamo wa palamende wu lavisisa musirheleli wa vaakatiko loyi a nga yimisiwa entirhweni Busisiwe Mkhwebane nakambe wu yisiwe eka siku rin'wana. Ntshamo a wu kotanga ku ya mahlweni namuntlha tanihileswi magqweta ya Mkhwebane ya nga khomeka hi ntirho kun'wana. Mani Mkhwebane yena a ri kona eka ntshamo. U byele ntshamo leswaku magqweta ntsongo ya yena va tshike ku n'wi yimela hikuva a va hakeriwangi hi hofisi ya musirheleli wa vaakatiko. Hambiswiritano u ri gqwetankulu ra yena ra khale na khale Advocate Dali Mpofu wa ha swi tsakela ku n'wi yimela loko ku ta va na magqweta mantshwa. Mkhwebane u ri palamende na hofisi va fanele ku lulamisa mhaka ya ku hakeriwa ka magqweta ntsongo hi xihatla leswaku ntshamo wu ta kota ku ya emahlweni. Ntshamo wu yisiwe ka siku leri nga ta tivisiwa. Ntshamo wa palamende ehansi ka section 194 wu lavisisa loko Mkhwebane a lulamerile ku fambisa hofisi ya musirheleri wa vaakatiko. Leswi ta endzhaku loko swin'wana swa swiviko swa yena ngopfungopfu leswi khumbaka van'watipolitiki swi kumeke swi hoxekile hi tikhoto. Malong mahungu eka SABC. Vatshami va le Mamelodi evuxeni bya Pitori lava nga onhakeriwa hi nkarhi wa ndhambi na sweswi va yimele mpfuno lowu va nga tshembisiwa wona. A va tshembisiwe ku va ta rhurhisiwa va ya akeriwa kun'wana. Va ri xiyimo xa vona xi nyanyisa hi xirhami tanihiloko xixika xikarhi xi nghena hi matimba. Ndhawu leyi yi tshama yi karhi yi hlaseriwa hi ndhambi. Ndhambi ya lembe ra 2019 na lembe leri nga hela yona hi makaya mo hlaya laha yi nga siya vanhu vo tala va nga ri na makaya. Masipalankulu wa Tshwane wu vuye wu tshembisa ku rhurhisa vaaki va yisiwa eka tindhawu ta vuhlayiseki leti nga kule na tindhawu leti nga hlaseriwa hi ndhambi. Kambe na namuntlha na sweswi van'wana va ha tshama etiholweni. Re kgopela ba re shifte ka mo ba re nyakele pleke ro nna diteneng tsa rena cause ha re na le privacy. Hi ti 5 ta February ta 2022 ku ta fikela namuntlha masipala a yi hi pfuni nchumu ina a ku na munhu loyi a hi pfunaka a hi na nchumu laha hi nga kona hi le ku xanisekeni na vana loko wo tota ta fika u va kuma laha na madyambu ri nkarhi wa ku tlela u nga huma mihloti loko u languta leswi va nga hi swona ya titimela endhawu leyi. Va ndzawulo ya tiyindlu eGauteng va ri ntirho wo tihlanganisa ni vaaki ni masipala mayelana ni ku va rhurhisa se wu sungurile. Hambiswiritano, vaaki va ri vona a va byeriwanga nchumu. Re ba surprise because ga senke ba boa mo go rena, like sa le ba re emiša gore no ba tla re ge relocation e thoma go starta ba communicate le leadership from all 7 squatter camp. So now ge ba relocation e thomile, ke ipotšiša gore e thomile mo kae because a ba so re botse gore na ba ile go e thoma ka tsela e feng. Ndzawulo yi ri ku rhurhisa vanhu ku le ku tekeni ka nkarhi hikwalaho ka ku pfumaleka ka misava leyi va nga ta va akela eka yona tindlu. Hambiswiritano, va ri va karhi va ringeta ku hatlisa. Our own disaster management in the municipality has promised to assist these people ka plastic sheets, the mattresses and the blankets. But currently these people, they cannot be taken to shelters because they have been accommodated by the relatives and the neighbors. Kasi hi langutele leswaku timakete ti pfarise kwini namuntlha eka JSE. Yin'wana misava, nxavo wa dolara i R19.31, pondo R24.07, euro R20.90, kasi pula Botswana i R1.38. Minkavelo ka JSE a ri ehenhla namuntlha. Nsuku i $1,083 ounce, platinum $1,070 ounce, oil mbisi $75.81 hi mphongolo. Tihlanganiseni xiyenge xa mahungu ya SABC hi bele riqingho ku hi tivisa swo karhi ni ku hi luma ndleve ni loko ku ri na xiphiqo emugangeni wa ka n'wina. U nga hi bela riqingho eka nomboro leyi 011 714 6133 kumbe u rhumela email eka news@sabc.co.za. Mahungu ya SABC, rito ra wena yi tiyimele hi yoxe, a yi voyameli etlhelo. Riperile a landzela leswaku maxelo ya hina namuntlha hi khomele yini kona eka madyambu ya namuntlha ku ta khandziyisa moya lowu wo titimela lowu vangaka mpfula leyi nga ta yi kha yi nghenelela loko hi langutisa kona kwalaha Western Cape ku ya fika na kona kwalaha Eastern Cape leyi nga ta yi kha yi vanga mpfula leyi nga ta va yi kha yi nghenelela kona kwalaha ka 30 na 60 wa ti-percent. Kona xifundzankulu xa le Limpopo nakona ku ta khandziyisa mpfula leyi nga ta va yi ri kona xikan'we na kona kwalaha va Gauteng. Kona eka siku ra mundzuku maxelo ya ta khandziyisa ku va ku ri na mpfula leyi nga ta va yi kha yi ya mahlweni ku ya fika kona kwalaha KwaZulu-Natal, tindhawu tin'wana ta kona kwalaha Limpopo ku ta khandziyisa kwalaha ka 30 wa ti-percent loko hi langutisa eka mpfula leyi nga ta va yi ri kona eka siku ra mundzuku. Kona eka swilemukiso ku ta khandziyisa mpfula ya matimba loko hi langutisa kona kwalaha Eastern Cape laha Gqeberha yi nga ta yi nghenelele ngopfu hi mpfula leyi nga ta va yi ri kona. Kona xifundzankulu xa le Gauteng kona maxelo ta khandziyisa ku va yi ri ehansi eka siku ra mundzuku ku kufumela loko hi langutisa kona kwalaha Pitori xikan'we na kona kwalaha Johannesburg. Bronkhorstspruit ta khandziyisa maxelo la hansi kona kwalaha ka 20 wa ti-degree, Springs na yona ta khandziyisa maxelo la hansi kona kwalaha ka 19. Kambe xifundzankulu xa le Limpopo ta khandziyisa ku hisa loko hi langutisa kona kwalaha Messina, Lephalale xikan'we na kona kwalaha Thabazimbi maxelo ta khandziyisa ku kufumela, kambe kona Giyani ka Maphata ka Dzumeri maxelo ta khandziyisa ku hisa swinene xikan'we na kona kwalaha Phalaborwa, Tzaneen, Thohoyandou nakona maxelo ta khandziyisa ku saseka kona kwalaha ka 26. Bakersfeld ta khandziyisa maxelo yo saseka nakona loko hi langutisa eka siku ra mundzuku. Polokwane yi ta khandziyisa maxelo la hansi kona kwalaha ka 22 wa ti-degree. Kambe xifundzankulu xa le Mpumalanga ku ta khandziyisa maxelo yo kufumela nakona ku ta ku ri na maxelo la hansi loko hi langutisa Emalahleni, Secunda xikan'we na kona kwalaha Middelburg. Skukuza yi ta khandziyisa maxelo yo hisa kona kwalaha ka 29. Mbombela na yona yi ta khandziyisa maxelo yo saseka kona kwalaha ka 24 wa ti-degree. Kambe xifundzankulu xa le KwaZulu-Natal ku langutisa maxelo yo saseka yo kufumela loko hi langutisa kona Vryheid xikan'we na kona kwalaha Ladysmith. Ku titimela loko hi langutisa kona kwalaha Kokstad, kambe Richards Bay yi ta khandziyisa maxelo yo kufumela nyana na yona kona kwalaha ka 21 wa ti-degree. Kambe Eastern Cape ku langutisa maxelo la hansi na kona va Cradock yi ta khandziyisa ku titimela swinene, ku titimela Graaff-Reinet ku fika kona kwalaha William Moore. Gqeberha na yona yi ta khandziyisa maxelo yo titimela swinene, kambe Mthatha xikan'we na kona kwalaha East London maxelo ya ta khandziyisa ku titimela kona kwalaha ka 15 na 16 wa ti-degree. Kambe xifundzankulu xa le Western Cape ta khandziyisa maxelo la hansi swinene loko hi langutisa kona kwalaha va Cape Town, Hermanus xikan'we na kona kwalaha Cape Agulhas. Beaufort West yi ta khandziyisa maxelo yo titimela swinene loko hi langutisa kona kwalaha ka 12 wa ti-degree. Kona xifundzankulu xa le North West xa le Northern Cape maxelo ya ta khandziyisa ku va ehansi na kona ku ta khandziyisa ku titimela Springbok xikan'we na kona kwalaha Calvinia. Sutherland yi ta khandziyisa maxelo yo titimela swinene, ku kufumela nyana ku antswa loko hi langutisa kona kwalaha Kuruman xikan'we na kona kwalaha va Kimberley. Kona xifundzankulu xa le Free State maxelo ya ta khandziyisa ku va ehansi na kona Bothaville na yona yi ta khandziyisa maxelo la hansi xikan'we na kona kwalaha Welkom. Sasolburg yi ta khandziyisa maxelo la hansi, kambe Frankfort na yona yi ta khandziyisa maxelo la hansi kona kwalaha ka 20 wa ti-degree. Kambe xifundzankulu xa le North West maxelo ya ta khandziyisa ku hisa loko hi langutisa kona kwalaha va Tosca, Vryburg xikan'we na kona kwalaha Taung, Mahikeng na yona yi ta khandziyisa maxelo yo saseka xikan'we na kona kwalaha va Rustenburg na Potchefstroom. Hi swona leswi hi mi khomele swona eka maxelo riperile.